bagwi norokno paiphlaiya hambai rio. Chini chwng oro achuklaimani kok hwnkha khe koyekta bisoi tongo. Main hwnkha khe chwng 9 August no. Leader wngkha hinwi nwng saichung, ang khe a system no khlaina muchungjago. Kwbangma borok sikda sara bochor nono kam nangya, borok phunukna phuru khe o bokhorok phunukna phuru nini bokhorogo kisa som riwi, ahai khe tlak tlak swlaknani nangmani jora hwnkha khe nono ei gari barai khe se ayo. Burung bechara bo kamio kisa leader hwnjaknai bo hom hom. Phaibari phaibari wngya khe dabi se mangala ko. Dabi dabani bepar chwng. Chwng tini oro kuthum laimani hwnkha khe, phainai bwskango 9 August no chwng chini o jaga 48 Koromsora Assembly o chwng bobo hai khe khlai lainai. A koklam no chwng chap laikha, chini o jaga o WTF rok tongo, hwnkhe chini main Tipra Motha tongo. Aboni yagulo chini o jaga YTF ni tongo. Chwng abo hai khe jotono, chwng joto jagao no chwng kwrwng laijak. Abono chini kaisa o jagao mari. Chwng o jagao kebo khakjak ya. Tamo khe daitto jani je samung khlainani bagwi barja pat pat khe bokjago hwnphano chwng jotono poja miliwi no ruju laio. 9 August o chwng select khlaikha jaga oro Hokku Twisao. Chwng jotono o jaga 48 Koromsora Assembly ni bebak tongnairok chwng kurum kurum khe khlai lainai tei abono chini mansak joratwi naithotok nukthotok khe khlai lainani bagwi chwng o jaga kok chapkha tei o kok awaini bisingtwi 9 August o jotono phai manjaknani tei chini traditional kanmung chummung chini bishesh khe sinimung hwnkha khe chini jekuno dophao bwrwirokni bisingtwi bisi sinimung phaio. Am bagwi o nong kok awaini bisingtwi bo ang teisa kwcharnai. 9 August o je phainairok, please norok jani ja rignai risa, je jani ja hodani rignai risa sinimung no tubuwi norok phaikha hwnkhe belai kheno chao. Am bagwi norokno kha kuphur bai lamsogo 9 August o. Hwnkhe tini sudu 9 August ni uansukma ya, chwng 19 August o bo haino tongo bubagrani achaima sal, abono chwng Nepal Tila o khlainai. 23 August o hwnkha khe je Sixth Schedule manmani sal, abono chwng Kormo Twisao o hatio khlai lainai chwng chonglaikha. Abono karwibo chini je mothano chwng bahai khe ragwi twlangnai bwskangni salo. Kwbangma jaga kesa kereng tongo. Hinphano chwng o jaga kesa kerengno sukrubwi chwng bai chwng bahai khe kwrwngwi kwrak khe tongwi man o koklamno no chablaikha. Tei bo kwbang kok tongo, joto kok to chwng swbai sasugwi manya. Belai kheno nangmani tei kaham kok. O jaga chini okra, borom gwnang okra, taklaini candidate plus tabuk sub zonal ni chairman borom gwnang Rotish Tripura tongo. Chini o jaga o YTF ni central ni secretary chini takhuk Chinet. Yango chongjak bwskangni salo chini Tipra Mothani adong declare wngmani pore chwng sai mannai, borom gwnang ata Hiron Debbarma tongo. Tei obo hai kheno yango chini chongjak chini bukhuk Bobita, chini yango bukhuk Surupini, yang bukhuk Brikhoboti. Obo hai khe teibo oro je tongnai jotono bumung khojak ya phano, chwng jotono oro kaisa team work kaham khe strongly khlai tongo. Chini takhuk Soilendra songrok, chini Khoren, chini Nobin, Bikrom, obo hai khe kwbangma chwng jotono bumung khuya phano chwng chini team work da Abhijit chwng tongo. Chwng obo hai khe chini team work kaham khe khlai samung tangwi tongo. Bwskangni salo bo o chini je thansani boyar ta kak thung, aboni bagwino chwng tini oro nangkukmani kokno chwng chablaio.